Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo rau nej sawv daws na. Hnub no ces rov qab video me los ntsib nej na yom. Hnub no ces kuv coj kuv tus ntxhais thib ob tuaj txhaj tshuaj na. Wb tuaj txhaj tshuaj vas xas na yom, tuaj vas xas COVID na. Ces peb cov niam txiv tub ces peb twb txhaj tag na, cov loj no yog ob tug loj ces twb txhaj tag lawm. Peb ob niam txiv los wb txhaj tag thiab ces tshuav tus no na yom. Tus no nws qhov muaj 12 xyoo rau lub 7 hli xwb ces thaum muaj 12 xyoo ntawd ces kuv twb tuaj teem ces txhaj koob thib ib na. Hnub no ces yog txhaj koob thib ob na. Ces txhaj ces me nyuam yuav kawm ntawv thiab ces txhaj kom tas thiaj mus kawm ntawv thiaj tsis muaj qhov khuam siab na yom. Ces wb tuaj txhaj, hnub no tsis muaj neeg na, neeg tsis tsawg thiab na yom. Ib yam cov tib neeg txhaj txhaj ces lawv twb txhaj txhaj yuav tag thiab na yom. Cov tib neeg twb txhaj txhaj yuav tag thiab ces tshuav cov tsis kam txhaj xwb ces tsis muaj neeg na yom. Hnub no yeej tsis muaj neeg na, nyob hauv lub xaj no ces yeej tsis muaj neeg, muaj cov txhaj tshuaj thiab muaj cov ib ntxov xwb na. Ces ob niam tub txhaj tshuaj. Kuv tus ntxhais mas ntshai tsis ntshai na. Kuv tus ntxhais mas ntshai kawg nkaus li na, ntshai tsis ntshai li. Peb tus txhaj ces kuv tsis mob li kuv na, kuv muaj mob caj npab xwb na yom. Kuv tus thaub mas nws txhaj tag nws tsis mob caj npab tsis mob qhov twg na yom. Tab sis kuv ob tug me nyuam, ob tug yau, ob tug hlob na, kuv ob tug hlob nkawd txhaj thib ib nkawd mob caj npab xwb, tab sis koob thib ob ces nkawd txhaj tag ces nkawd kuj mob thiab na yom, nkawd mob nkawd kuj taub hau tau ob hnub thiab ces nkawd mam li zoo thiab na. Ces txhaj tag ces tso siab zog lawm ob hnub no. Ces ib pliag kuv yuav coj nej mus tsev na, nrog kuv mus tsev na yom. Nrog kuv mus tsev, peb mus txog tom tsev es kuv mam li thaij me ntsis tom kuv tsev rau nej saib na. Ces sib ntsib ib pliag os. Kuv tus ntxhais wb mus txhaj tshuaj los na yom, wb mus txhaj tshuaj los lawm. Ces wb los txog tsev ces kuv los thaij me ntsis ntawm kuv tsev rau nej saib na, ib tsoom phooj ywg. No ces yog nyob ntawm kuv tsev na. Cov paj no ces yog kuv cog na yom, yog kuv tus txiv tsev cog na, cog rau kuv na yom. Twb yog kuv niam pog nws ua cov yub no ntau ces nws rho tuaj wb cog na yom. Tiag tiag mas wb tsis cog cov no na, wb cog cov geranium na yom, tab sis niam ua tau ntau ces niam tias kom cog no ces cog tau zoo nkauj kawg nkaus li na, wb cog rau hauv lub pus xwb na yom, lub tais xwb na. Zoo nkauj li no. Kuv nyiam zoo nkauj tiag tiag li os, zoo nkauj tshaj li cov paj no na. Tais no ces tais nyob ntawm qhov rooj taws na yom. Tais nyob ntawm qhov rooj taws. Hnub ib kuv mus tom kuv niam pog lawv tau ob hnub ib hmos ces kuv cov paj no tuag tag li na. Tsis muaj neeg ywg dej na yom, tuag tag li ces kuv rov qab los txog tsev ces kuv rov qab los ywg dej ces nws mam ciaj xwb na. Tais no thiab na yom, kuv cog tau peb tais na. Tais no mas sab nram no nws tawg ib nyuag qis na yom, rau qhov nws cov no nws vaum na, nws ces nws ib nyuag qis na, tab sis sab tom no ib co siab cov qis thiab zoo nkauj li na yom. Lub no mas yog lub zoo nkauj tshaj lub no na. Nws tsis muaj plawv muaj me xwb na yom, zoo nkauj li. Lwm xyoo tej zaum kuv yuav cov no coj los tseb ntxiv na yom, cov no los nws muaj plawv no nws yeej zoo nkauj yam nkaus na. Zoo nkauj li no na yom, tshiab tshiab heev na. Kuv lam thaij me me no rau nej saib xwb os ib tsoom phooj ywg. Twb tsis tsim nyog thaij los kuv tseem yuav muab thaij thiab na yom. Ob peb tsob nej pom ntawd ces yog kuv cov tshuaj rau qaib na. Tshuaj rau qaib los dom tej ntawd na yom, cog tej thaum es tsis tau mus tim teb ces thiaj li tau de na. Tej thaum yus tsis muaj ces thiaj tau de na yom. Thaj tsam ntawd kuv nyob ces li no xwb na. Thaj tsam ntawd kuv nyob ces li no, sab puag tim no yog sab hnub poob na yom. Cov tsev no ces yeej yog Fab Kis xwb xwb li na, yeej tsis muaj yog Hmoob li na yom. Yog Fab Kis xwb. No kuv mam tsom siab siab rau nej saib na. Sab pem no lub uas nej pom nyob ntawd na yom, lub tsev uas nej pom ib ces kaum siab siab ntawd na yom, yog tsev ua pa kawm na, tsev xauj xwb na yom. Cov no Lub tam sim no kuv thaij nyob ntawm kuv xub ntiag no los yog tsev xauj xwb xwb na yom, yog tsev ua pa kev lawv ua rau xauj rau tib neeg nyob xwb. Ho cov sab tim no ces thiaj yog lawv yuav na yom. Lub uas nej pom nyob ntawm wb sab es ntawm no lub ces kaum me me no na yom, yog ib tug yawm nrauj, yawm nrauj Fab Kis na yom. Ces li ntawd no ib tsoom phooj ywg, kuv ua nej txhua tus tsaug uas nej los koom kuv qhov video thaum pib txog thaum xaus na yom. Qhov video twb tsis tseem ceeb los kuv tseem muab ua los rau nej saib thiab es thov txhob xav li cas na. Es peb mam sib ntsib lwm qhov video tshiab os, nyob zoo nej sawv daws na.